amigas, hoy estamos en un nuevo video para el canal. Hoy estamos en una jungla que yo hice. Bye bye. Debía ser alto para que no pensara que al comprar Bueno chicos, hoy vamos a empezar en adoptar. O hacer... Miren, vamos a hacer esto. Pero no se ve, o sea, la partida la tengo guardada. Me aburría. No mete esa patada en la cabeza. Headshot. Madre mía, recarga. Miren tú. Se ve. Vamos a empezar por adoptar loros. Loros en esto.
Mire. Ay, Dios. Ah. Perdón chicos, pero tengo que mirar la película que estoy viendo. Así que, pues,